Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lem uve. Tunia Bible quiz ibol diu chu 2 Timothy bung 1 apat bung 4 chan hiding ahi. Tun Bible quiz chu ana pan tau hite. Paul in ipi jeh a thihkhauva kihen kahi ati ham? Adih chu Kipana Thupha ahi. 2 Timothy bung 2 chang 9. Paul in tukal seh a vang keima dinga ipi lelkhuh chu koisa ahitai ati em? Adih chu themchanna ahi. 2 Timothy bung 4 chang 8. Golseh phatah kaseh jou tan, ipi kachaijin tahsan kamolso tai ati em? Adih chu kilhaitetna ahi. 2 Timothy bung 4 chang 7. Ipi sepai phatah bangin genthei hahsa hithoh gimpin tia Timothy koma kisei ham? Adih chu Christa Jesu ahi. 2 Timothy bung 2 chang 3. Kipana Thupha jalin hinna le ipi chu khovah a aphongdoh tai tia Paul in asei jem? Adih chu thimona ahi. 2 Timothy bung 1 chang 10. Chule amahon thutah a kona ipi ahemang uve tia Paul in asei ham? Adih chu abilkol u ahi. 2 Timothy bung 4 chang 4. Tulai vannoi angailut jeh a Paul in eidalha tai ati chu koi ham? Adih chu Demas ahi. 2 Timothy bung 4 chang 10. Golseh bol min jong ipi dungjuija abol louleh koiman jona lallukhuh asang theipoi kiti ham? Adih chu dan ahi. 2 Timothy bung 2 chang 5. Paul in lallukhuh chu keikeu hilouva ipi ding ngailu jouse ding jong ahi ati em? Adih chu ama hung kit ahi. 2 Timothy bung 4 chang 8. Paul in solchah ding chule ipi dinga eikipansah ahi ati ham? Adih chu mihil ahi. 2 Timothy bung 1 chang 11. Agamga a chan anei masat pen ding ahi kiti chu koiho ham? Adih chu loubol mi ahi. 2 Timothy bung 2 chang 6. Rome khoa ache a Paul gahol a gamudoh chu koi ham? Adih chu Onesiphorus ahi. 2 Timothy bung 1 chang 16, 17. Paul in Timothy koma ama changseh in eiumpi ati chu koi asei ham? Adih chu Luke ahi. 2 Timothy bung 4 chang 11. Thina a kona thoudoh Jesu Christa chu koi guija peng ham? Adih chu David ahi. 2 Timothy bung 2 chang 8. Mihem hon ipi ngaisah sanga tahsa nopsahna angaisah diu ahi kiti em? Adih chu Pathen ahi. 2 Timothy bung 3 chang 4. Paul in ipi na dinga Pathen in lhagao eipeh u ahipoi ati em? Adih chu meidoi ahi. 2 Timothy bung 1 chang 7. Paul in Timothy koma nahung teng koi koma kasangkhol le kalekhabu chu hinpon ati ham? Adih chu Carpus ahi. 2 Timothy bung 4 chang 13. Paul in ama isei lep uleh aman ipi eilo diu ahi ati em? Adih chu eisei lep diu ahi. 2 Timothy bung 2 chang 13. Ni nunung lam le miho koi thu ngailou lama lunglut diu ahi kiti ham? Adih chu nu thu pa thu ahi. 2 Timothy bung 3 chang 2. Timothy koma Paul in koi le koi sunga cheng tahsan na kicheh tah nasunga acheng e ati ham? Adih chu Loisi le Eunice ahi. 2 Timothy bung 1 chang 5. Erasta chu Corinth a umden tan, koi adammon Miletus a kadalha tai ati ham? Adih chu Trophimus ahi. 2 Timothy bung 4 chang 20. Paul in Timothy koma ima aphatchomsah poi ati chu ipi ham? Adih chu thu homkeuva ahi. 2 Timothy bung 2 chang 14. Ipi pana guntah a kahilchah nahi tia Paul in asei ham? Adih chu alenggam ahi. 2 Timothy bung 4 chang 1. Paul in Timothy koma koiho chu galhing kiman bangin aman jiuve ati ham? Adih chu numei ahi. 2 Timothy bung 3 chang 6. Christa Jesu sunga cheng tahsan le ipi nan tuh jingin tia Paul in asei ham? Adih chu ngailut tuh jingin ahi. 2 Timothy bung 1 chang 13. Pakaiyin eidinpin tha eipen, chule ipi kamsunga konin eihuhdoh e tia Paul in asei em? Adih chu phaisameu geu ahi. 2 Timothy bung 4 chang 17. Eiho tahsan bei hijongleu hen ama chu ipi umtah ham? Adih chu tahsan umtah ahi. 2 Timothy bung 2 chang 14. Ijeh inem itile mihon ipi kicheh chu angaithei pouve kiti ham? Adih chu thuhilpha ahi. 2 Timothy bung 4 chang 3. Paul in ipi jeh in kageldoh in nangma mukal kangah lel lheh e ati ham? Adih chu namitlhi lon ahi. 2 Timothy bung 1 chang 4. Sumsan kheng koi chun gilou tah in eibol e tia Paul in asei ham? Adih chu Alexander ahi. 2 Timothy bung 4 chang 14. Ni nunung lam le mihon ipi ngaisah lou le aboh a um gam diu ahi kiti em? Adih chu phatna ahi. 2 Timothy bung 3 chang 2. Paul in nakivopsah thilpha chu eiho sunga cheng ipi panin ngahphan ati ham? Adih chu Lhagao Theng ahi. 2 Timothy bung 1 chang 14. Paul in Timothy koma nang vang imalam jousea ipi chan umin ati em? Adih chu lunglim geh ahi. 2 Timothy bung 4 chang 5. Mosi doudal teni chu koi le koi ham? Adih chu Jannes le Jambres ahi. 2 Timothy bung 3 chang 8. Paul in Timothy koma itih phat le thumna kanei chanin tanglou helin nangma kageldoh jing jenge ati em? Adih chu sun le jan ahi. 2 Timothy bung 1 chang 3. Bible quiz thu a dohnom seinom inei uleh kiphalam louhelin hin sei jiu hitin, chule thudoh ho adih ijat nasei dem comment a hin sei jiu hite.